Nilip constituency keparlo Tarapung arat kedam kevang avarsai non puta avepinlang. Sonsi lakha ingkoi ra pho Nilip constituency keparlo Tarapung mate Taraji arat non pu an tame Tarapung pen Dolamara kilometer ingkoi ra pho an adak non puta ekeng kevang kedam kasiksak sakvong athai ave. Atovarsi kachehelat nangbomlang. Athe nelitum Tarapung arat ke hithi kulat setame Dolamara anvet katebok nai ke. Keso kachelang ahem kachepon punon ajat akeso punon seta nelitum Tarapung arat ke kacharchong pen punon ekeng pen punon seta nelitum Tarapung arat aphan ke lapu anchot. Lasi non kekhibom BJP asorkar atum nelitum Tarapung arat aphan laso tovar nangselampi nangji pusi klardak pen nelitum Tara Aji mate Tarapung arat pen choningri ponlo. Lasi ko-an keduk ma nanglitum langpon iktha. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Ke-un-elo bo? Ke-un-elo. Plak lo di. Baita jakong mi pinpin. Avelo. Nangtum na pen lo karbar nangklem ma? Itum Dolamara pensi ba. Seta koson lo laso tovar? Laso tovar abang ke non kedamtang anta lapusi helat bomlo ta keme pu ke theklonglelo seta pu. Methang kevang kedam vang chepaduk. Ahut pen kevang throk pho son non son tha party dopo pu chingdoi chingdoi si dambom vangbomlo. Lapusi barikha chala ta papar bomlo. Nanglitum ke karbar nangklem ke Tarapung bojar nangpidun pu ke? Tarapung bojar. Dak nangpidun. Anke non nangli pen kamathaji ba sorkar aso aphan non batai kethom an BJP sorkar ha-etlo lasi non Tarapung arat lapen Dolamara arat aphan laso tovar mesenji aphan nangli kechoningri doji ma? Neli kechoningri kangtung abang lapulo kadokave Karbi Anglong arat seta tokono kedo arat ta pini BJP aphansi ning chethesi pini election jok ta batai thom an pahai-etlo. Lasi non abang ke kethe keding council chari atum pen chenglok, dak local leader atum pen chenglok nangbor-ipi asonte labangso tovar mesen asonte nelitum keso ke-un-e pen chenglok, bepar behar chongda chotulu kedam pen chenglok mesen asonte pusi nelitum la council asor pen chenglok kethe keding atum aphan chenglok choningri kangtung abang labanglo. Ladak laso tovar kehelo ke nanglitum kevang vang ke jangthu ko-an cholo non bike pen vang? Nelitum bike pen non son kecham keche ahut kanglit kangther ahut pulo tangte nelitum ke litre kethom ba litre thom ra adha bak nelitum nangkok tahai labang. Ningkan alo nanglitum pu karbar nangklem? Nelitum dak karbar nangchoklem pining pen anke ningkan thom ba ningkan phli bak dolo lapu-an abang kevang. Seta ningkan la-an ningkan ta lason loklo bo tovar keheno ke. Lason loklo. Athe non penang an arjulong theklong Tarapung asor ke penang an keso ke-un-e lapen kechar kethi ayang anta kacharchong ke laso tovar lo ke di ho. Ahoklo nelitum ta labang pachurai kalilo ba komane pahan chadam pu alam kalilo labang ke mek hini theklonglo lo lake. Nani keso ke-un-e ta ekdom serious akeso pusitame nelitum lapu ja-e pe ja-e pen charchongsi dak Tarapung pen ha Dolamara an kachepon nang lapuson ta do-olo theklong-olo. Te non lapu chokela pen ne tovar nangbonai bom pu ke hala pu abang ke ne ke Tarapung asor pen nanglitum ha kachelat dun dolo ma la? Oho, lapu abang ke itum kachelat abang kompik athe chokehela tu Tarapung abang ke soda ke chehelo-olang ke tebok. Nelitum ahubidha kedam kevang kejoi abang ke Dolamara tu la Tarapung henlo kedam kevang katebok abang ke. Athe pu chokehela hoi abang ke nelitum abang ke dun un-e helo vi.